Ditu kénkénané lakar tagih. Ada nak lacur masih ada nak sugih. Ngalih bagia apa sedih, ngaé beneh apa pelih, yén dadi tiang ngidih. Ngaé karma ané luih. Hah? Kurang cara jumah. Ya sing bani pulas alih celuluk ke koné. Beli apa, beli apa? Main jangkut kencang ke tuan. Hah? Cak bani ke ya gelem ya lantas. Kurang ajar tu. Beli apa, beli apa, jangkut kencang. Nyasi. Nya. Oh, begitu. Begitu. Kelemahan jak sing pulas. Kelemahan. Nah, yang ngejar ya. Ngejar. Ngisi jam ya, jam, pesu jam, panas ya. Pesu panas ya. Ngeluah ya. Yo, ya. Malunan aja gelah. Lén, lén, yén apa marabi sunarné. Plus ada suatu zat yang tampil. Kalau hati-hati, rapit belum benar, engkau wénten tukang serep. Iya. Engkau ya apa? Kurang di atas serep. Né jani kénkén, pang sing ibu pelih dadi nak lingsir, matur Ida Wéh. Tawang matur sisip titiang ibu. Malih tiang. Pelih ibu. Ayah Ratu Ibu Agung. Yukti madaging sakadi sapunapi runtuh paucananipun. Ayah pamekas Ratu Liang. Ri tepengan makadi mangkin, titiang pinaka rabin beli. Duaning wénten runtuh baosipun beli kadi sapunika. Sané mangkin durusang beli matur ring ajeng Ida Anaké Lingsir. Ring ajeng semeton beli makakalih. Ida dané para penonton, maka miwah para pamiarsa sané wangiang titiang. Pinaka purwakaning atur, arsa pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayu bagia aturang titiang. Duaning ring rahina semangkin, sida titiang atur nayah marupa sesolahan Drama Gong. Sakéwanten, sadurung titiang aturang sesolahan puniki, lugrahang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih, munyuk lungsur antuk titiang aturang sesolahan puniki. Pamekas, sahananing maka kirangipun, ledang arsa, ida dané para penonton sareng sami ngampurayang. Para penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rahina semangkin, boya nénten tios, wantah mapiteges Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa, ida dané para penonton, atur titiang nyaksiang kalih miarsayang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sida antuk titiang ledangan pangarsan para penonton sareng sami. Siosan ring punika, mageng yukti pangaptin titiang. Jagi nunas puara-warah lan piteket-piteket mantuk ring sang sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama gong. Lamakana wénten anggé titiang sesuluh lanturang pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning atur titiang. Moga diwastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton penonton sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, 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 Om. Para lansia sané prasida rauh sareng nyaksiang. Oh, ritatkala wénten drama rodané bewuk. Oh, kénten masih ring para manggala jagat. Lédang Ida mapaica, sing kéto. Maan iraga nongol, maklejitang bayu. Né bin besik né. Hah? Oh, ring para pangebrékan breaker. Wéh, tiang mengucapkan selamat menonton. Ané ada jumah selamat mendengarkan. Tidak ada hari tanpa ngebrék. Tidak ada hari tanpa ngebrék. 50 16. Apa artinya? Neked sing dadi palas. Oh, gitu. Si makin kéné tua-tua keladi sih, nah. Eh, pasti. Anu né jamin, anu. Tua-tua keladi makin tua kayak memedi. Ah, makin tua kayak mau. Cager ya gimana, Beh? Sini dah, kan. Hal. Siapa mau takon? Kéngkén. Apa alih makékéh di subané bakat utang? Wah, saudara né penonton. Soléh-soléh takon sih. Hah? Soléh-soléh takon sih. Iya, iya ada sing soléh takon. Oh, alih makékéh alih suba bakat utang. Apa tuh? Hah? Orang malu tawang cang, oh. Ada apa? Sada wangi. Sing. Tebus. Apa? Artiné? Apa? Eh, baik saya tebak ke duri kali susu, Bang. Sing makékéh alih. Bakat kan utang ya. Béh. Eh, béh, gitu, Baci. Di bawah ranjang, béh, gitu, Baci. Kayak nani ni tuh. Nani ni kéné. Takon cang sih. Gaé apa jemak paling demen né? Suud magaé demen ati ya. Jawab tuh. Ya tuh orang cang lak atin cang. Udah sih lak. Besuud magaé demen. Ya suud magaé ati demen. Pelong otak eh. Lak ati orang. Eh, lak ati orang. Orang apa ya? Apa-apa lagi? BAB. Hah? BAB. BAB itu apa? Nak meju. Benar, benar. Pas ada plus, enak rasanya. Eh, jani nah hitungan nih. Si nawang, ya, Jana Kerti nah. Jana Kerti? Ané madan Jana Kerti? Yaitu manusia yang unggul, bermartabat. Oh, ané tahan anu banting. Dan menyelesaikan masalah dengan dharma. Oh, iya ada contohnya kan. Contohnya sih itu. Yang di film itu Superman gitu. Oh, mesti menyelesaikan masalah. Yén dikekawinkan Ida Sang Dasarata. Oh, ya dikekawin mula. Yén mula nginutin Sang Nata Ratu, pemimpin, manut gitu. Oh, nurutin pamargin Ida Sang Dasarata. Guna manta Sang Dasarata. Oh, kaluihné Ida Sang Dasarata. Weruh sira ring wéda. Ida uning ring sekacan ilmu pengetahuan. Bakti ring déwa. Oh, Ida tengsap. Bakti ring Ida Sesuunan, Ida Sang Hyang Widi. Dharma lupeng pitra puja. Ring para leluhur Ida tetep bakti. Masita sireng swagotra kabeh. Oh, ring para semeton gotran Ida, Ida tresna sing taén mabaos ané kasar-kasar. Ni patut contoh. Yang di anu itu. Oh, ané madan Jana Kerti itu yang alih anu di kekawin gitu. Oh, ya anana putra suputra sadu gunawan gitu. Putra suputra ni. Ni, ni madan Dana Kerti. Eh, cang banget. Catatan ke cucu. Catatan apa? Catetang. Kak, né gending aja nak, Kak. Hah? Gending né cang, Pak. Catetang gending? Oh. Apa judulné? Angkihan ban nyilih. Nah, Bapak raga ban tua-tua né angkihan ban nyilih. Bén mati, bén puan sing tawang kal bangko. Oh, angkihan ban nyilih. Oh. Stop. Musik. Idup matiné sing dadi tagih. Aget jani nu nyidang angkih, angkih. Angkihané ban nyilih, mani puan pasti matagih, makejang pasti mulih. Sing itung lacur muah anak sugih. Idup kéngkénané lakar tagih. Ada nak lacur masih ada nak sugih. Ngalih bagia apa sedih, ngaé beneh apa pelih, yén dadi tiang ngidih. Ngaé karma ané luih. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, sebengné sing dadi toléh. Da pragat makalangan, mara hidupé kuangan, hidupé perjuangan. Merdeka! Angkihané ban nyilih, jalan malaksana luih. Satondéné matagih, apang rahayu kapanggih, mani puan. Mati tusing mabekel empugan. Mati siapa? Ingat cang, Bapak. Umur cang 77. Pén yén maluan cang mati, Pak. Engkén. Runguang, runguang yén kurang. Panak, panak, jangan runguang kéné. Itu. Benci ngrunguang kalau panak aja. Eh, terlambat sing orin cang. Adi sing inget ci, ci gas gelem 3 bulan makisip sebaliana. Waduh, nyén ngrunguang kuracina, cang ngrunguang. Nén, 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 nén malu, nén malu. Dugané cang gelem, yang ci cang sit balian. Hah? Kurenan cang jumah. Ya sing bani pulas alih celuluk ke koné. Beli apel, beli apel, mai jangkut cang ketuanya. Hah? Cang bani ke ya gelem ya lantas. Kurenan cang itu. Ah. Beli apel, beli apel, jangkut cang. Nyak ci. Nyak. Wah, begitu. Begitu. Kelemah cang sing pulas, ah. Kelemah nang udah ya ngejar ya. Ngejar. Ah, gisi cang ya, cang pesu ngejar panas ya. Pesu panas ya. Ah, ngeluah ya. Hah? Ngeluah. Yo, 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 muntah. Nyak ya pulas cang. Nah. Ah, masih mati sing mabekel empuk. Ci demen ngurus kurenan timpal. Karman ci pang tawang ci. Yé. Oh, cang olas adi ci pedih. Yén ba anu, karma luih, luih kena tepuk. Mun ba karma jelék, jelék kena tepuk. Kurenan cang duga mencing ngempuang. Bin bedan di swargana. Takon ki cang. Kén sang jogor manik, Pal, Kuda ciba nampadang nak lep. Wénten dasa. Baba cipongpong dasa. Yo, yo, yo. Wow! Pedih basang cang. Ali ci pedih cang. Nyén sing pedih basuran cang. Apa kurang perhatian cang? Hah? Cang kan kénkén kedah tresnan cang manyama jak ci. Pikir nak to nak. Ulian tresna manyama, ba sing itu, Pak. Ini beraga dini, dadi parak kan gitu. Mamarak kan di Ida Agung, di puri. Ida madué putra telu. Oh, sungkan sih. Ané paling duur sungkan. Ané nomor dua. Nomor dua. Teruna, anom. Oh, sing ngelih rabi né. Pas memilih. Oh, ané nomor telu. Oh, to pamarabian. Oh, pamarabian. Oh, yén kéné kéto. Ni bingung apa na? Nangkil ngetes apa anu, Dwagung, tetiga dah satu. Oh, raga ngiring ngetes Ida Dwagung Putra. Oh, jalan dadak. Nah, nah, nangkil, nangkil. Oh. Aci maluan nyanang gén bah pangalus cang isi. Apa? Ci wak katu kera, bos, eh? Duh, wibawan puriné. Bal. Ayuning swarga duwé maser dening Widya Murti saya. Durus, durus medal Ratu Dwagung. Niki titiang sampun sayaga. Sudah makulan angawé sukertaning jagat. Pamedal Palungguh Cokor Déwa. Wibawan Palungguh Cokor Déwa ngangobang pisan. Kalintang gargita manah titiang polih pedek tangkil ring ajeng. Napi menawi wénten tel wecana pacang katiba ring sikian titiang, durusang Ratu Dwagung. Suksma gelah. Apel, kita masih boyo. Kadi rasa uling gelah nu alit, cai ngemban gelah kadi bijani. Ni ning wetuang liang kayun gelah. Kéwala kéné, Pal. Liu. Apel nawang, boya masih suba nawang. Yén gelah masemeton ngajak telu, Ida I Beli né madeg nata sungkan-sungkan. Nggih. Adin gelah, I Wiradarma, kénkén kada jeg sing ada ya. Ah, puniki anu. Rakan Palungguh Cokor Déwa sungkan sampun marabian. Oh. Arin Palungguh Cokor Déwa sampun marabian. Kal Palungguh Cokor Déwa punapi? Yén gelah dulinan kagon. Angkihané banilih. Iya, sini. Bendan lakar kotake. Yén bénjang ada sekénten ten uning ada. Tan Palungguh Cokor Déwa madué rabi, tan pedalem bagus. Yén tiang kuda kadén ngelah. Biar tiang bocok. Oh, Palungguh Cokor Déwa pasti ni sing nyang, to sing nyang, oh. Sing Julian kéto. Memilih, memilih, bro. Mula kondén ada paswécan Widi, kondén ada bejatuh karman gelah, yo. Oh, jodoh. Oh. Nggih. Jadi kita kira sana. Nggih. Mapan ada pawilangan mabuat. Pang sida ja gelah ka puri, tangkil Kapining Ida Anaké Lingsir. Ini ada lain malu Wira Darma. Oh, ada Belungo Kalawa. Inggih, bagian titiang lurus. Iya, lurus, inggih. Ya. Dah, dah. Yo. Ya. Malunan adin gelahé. Lén, lén, yén nak ba marabi sunarané. Plus ada suatu zat yang tampil. Tang, tang. Kalau hati-hati. Rabin Belungo Kalawa. Nika wénten tukang serep. Nyén? Nika yapel. Kurang dia terus serep. Oh, atur engkil. Nah. Li, loh, kemudian. Paling tiang mailah ngalih beli tu. Ih? Ih? Jeg sakit ini ngajak parekan. Nah, biasanya beli kan mawangsit ya dia. Nih. Oh, dong, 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 uyut saling, di bajingah ada dua. Dong saling rereh niki. Puniki, indik nah, icén resep rekan Belungo Kalawa. Resep apa nih? Pangénggahan ngalih rabi. Oké, mangkin. Undang pikayun ratuné punapi niki mangkin, mara becik atur titiang ngiring. Mapan ada sarat pamekasipun gelah. Mapan dina jani lakar ada paruman di puri. Inggih. Yén buat isin parum né gelah sing nawang. Nah, kéto né beli sangkan tiang nadaksara. Nedunin beli mriki ritatkala beli malila cita. Untenné kadi sapunika. Duaning kedeh kayun ibu, mangda tiang sareng beli tangkil ring ajeng, duaning wénten paruman agung. Paling kekena ban beli, yén mungguing daging kawilangané, yén apa kadén, yén kéto kéné san, Bal. Inggih. Yo, terus. Kita masih adi. Nggih. Hak puri lah. Ya, kita tangkil, Bang. Ada. Jalan-jalan, anu, dadap. Nah, baru. Paman Werda. Boga raos gelahé kapining paman. Pang sida ja paman ngaturin putran-putran gelah tangkil dini di ajeng gelah. Tumudiang di subané tlektekang gelah sing ada putran gelah tangkil nak kéngkén, Paman. Dwagung Biang. Yén indik wecanan Palungguh Cokor Déwa rahinané dibi ring titiang. Rahina didibi sampun titiang matur ring Ida Hyang Anak. Suba, Paman? Inggih, sampun. Yén kéto, yén kéto, mayan tiang malu. Ih, wah, niki napi rauh to? Iya. Ayo, ayo, ayo. Sajan, anak truna-truna mula kekéto, Paman. Napi ya? Ada jeg cara lengis, belek laki kapining ipun. Wah, jesak. Waduh, jeneng bagus, mai-mai tini, Bu. Ampura kasep titiang, Ibu. Paman. Inggih, inggih, inggih. Mamitang lugra matur sisip titiang, Ibu. Paman, yén buka kéné téh, alih kadé rasa sebeté sing maan. Yadian cara janiné nak nu masih dukita di sajeroning kayun, Ibu. Napi mawinan asapunika, Ibu? Yén sing jangkep putran gelah tangkil sih sing luung. Nang pendakin malu di gendongan i cening bagus. Wiradanta. Paman. Ibu, bareng, titiang pacang mandakin. Nah, nah, pendakin malu, pendakin. Kalau saja bos ya. Alon-alon lu. Nah, aduh, setan. Eh, nang udiang itu mainan laku. Ya, ampura. Jadi kita nyidang tiang. Ya, dia negak bangun dia. Rodo sampun usah. Ini negak bangun. Nah, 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 mun melang-melang negak anaké. Kal negak apa kal majujuk nih? Awang ya tiang majujuk, ah, punapi ya. Nah, nah, kalugra, kalugra, Paman. Aduh, cening. Pedalem. Ané pedalem dah lagi. Apa? Rabin. Wéh, apa kaitungan? Karena ida anak sungkan ya tuh. Ada né sebetang. Ya. Ada né lakar sebetang, Paman. Tan ya. Niki pedalem dia. Wéh, suud muntung. Pamekas Paman Werda. Kéto masih putran ibu maka tetelu. Suba jangkep dini di ajeng ibu. Nah, ada mula rakat baosang ibu. Unteng baos ibu né jani sing ja lén. Indik napi punika, Ibu? Yén ibu ngelah putra tetelu buka i déwa, lanang-lanang. Sia bulan ibu ngadot anggan i déwané. Yéning kapitresnan ibu kapining i déwa, sing ada mabinayan. Batan mai, batan kemu sing ada buka kéto ni. Kéwala di pelangané jani nyén Paman. Inargamayang gelah buka matindakan. Likat cokor gelah lakar majalan. Engsek di sajeroning kayun gelah, Paman. Sané makawinan? Jejeh saja kayun gelah, riwekasan. Gelah maraga lingsir. Kasengguh kapining putran-putran gelah sing wicaksana widagda gelah, to mula gelah sing ngulati, Paman. Apan ada baos ida naké lingsir pinaka bisama né tunas gelah. Rabin gelah, ajin i déwané né dugasé. Inggih. Sapunapi? Apan yantas lakar ngisiang gumi merta buanané dini té pamekas Paman. Tuah i cening bagus Wiradanta. Putran gelah kaping pertama. Inggih. Sakéwala Paman sing suruh nawang. Né jani buka kéné, Déwa. Matur i déwa kapining ibu. Kénkén bagus sujatiné daging kayun i déwané. Sobiahang kapining semeton adin-adin i déwané. Pang sida nawang. Kénkén sujatiné né, sing kéto cening mantu. Inggih, Ratu Ibu Agung. Yukti madaging sakadi sapunapi runtuh paucapan ibu. Inggih pamekas Ratu Beli Agung. Ritepengan makadi mangkin, titiang pinaka rabin Beli. Duaning wénten runtuh baos ibun Beliné kadi sapunika. Sané mangkin durusang Beli matur ring ajeng Ida Naké Lingsir. Ring ajeng semeton Beliné makakalih sapunika naler pangabih duén. Sapunapi unteng kayun Beliné Beli Agung. Kéwanten élingang pisan. Anggan Beliné sungkan makadi mangkin Beli. Titiang sapunapi ja. Sadia satinut titiang ring daging kayun Beliné. Titiang satia ring anggan Beliné Beli Agung. Atur Déwa. Durusang mabaos Beli. Wiakti pisan, Beli. Alon-alon Beli. Mangda Ida Naké Lingsir pawikan. Ibu. Mangda pangabih duéné taler uning durusang, Beli. Ampura bahat, Bu. Yukti kadi baos Ibu. Sapatutnyané titiang nglinggihin singasana ngentos linggih Ida Aji. Tuah betah nih. Kémaon Ibu, sira tan uning. Sungkan tiang kadi puniki. Rasa-rasa makta padéwékan titiang tan mrasidayang. Beli, alon-alon, Beli. Mangkin sampun iki antuk. Mangda keni sampun yén sué singasana tan wénten linggihé. Duh, betul. Manah tiang raris. Kéngkén, kéngkén. Sampun kayun, Beli. I Wadi Adi Wiradarma. Mangda malinggih ring singasana ngentos. Adin I Déwané Wiradarma. Inggih. Suba sumekan di sajeroning kayun I Déwané ni. Napi awin sapunika, Bu? Duaning I Adi sampun taler madué pendamping maka prameswari sampun. Beli Agung, sapunapi beli puniki, Ibu? Alon-alon, Cening Bagus. Inggih titiang. Apan buka kéto runtuh, baos belin I Déwané. Né jani kéngkén. Pang sing ibu pelih dadi nak lingsir, matur I Déwané. Tawagang matur sisip titiang Ibu. Beli, sapunapi, Beli, Ibu, sapunapi, Beli. Iring ke dokter, iring. Ayo. Sareng ya, Beli. Cak jeroyong, Pak. Alé ambung né, Pal. Legan, ya. Sopir ambulan, ya. Hah? Sopir ambulan, né. Oh, plug ino kéné setengah-setengah kéné. Sing misi bensin. Nawegang Ibu Agung. Risampun titiang miragiang sakadi baos Ida I Beli. Dadi suksekel kayun tiang. Napi kémaonan? Ampurayang sikian titiang. Ring tepengan mangkin titiang nénten purun ring anggan Ibu. Kémaon kadi raos Ida I Beli dadi mentus sek kayun titiang Ibu. Napi sané makawinan? Titiang sampun marasa ring padéwékan Ibu. Titiang arina madéwék cerikan tiang. Minab ten antes. Diastu titiang sampun jangkep alagi rabi. Kémaon tamangan mangkin ampurayang titiang. I Déwa sing ngiringang. Titiang nénten prasida ngiringang kayun Ibu. Cening Bagus. Titiang. Nang da ngejoh-ngejoh mai pakin Ibu. Di belangané jani sing bisa sing Ibu lakar ngraos apa buin. Kéngkén I Déwa, pang sing makelo kéné. Suung sing ada kadi rasa ngitungang gumi di dini Amerta Buana né. Lungguh rewang kayun. Sami tan kayun niki. Niki tan kayun. Mesti. Tiang hari di raja né. Pada di raja. Ci di raja. Mamitang lugra, matur sisip titiang Ibu. Boya sangkaning tuna, pangabakti titiang ngiring anggan Ibu. Kéwanten indayang pikayunin dumun Ibu. Titiang durung maderbe rabi. Yén rereh patut, sané sampun maderbe kadi puniki adin tiang Ibu. Ampura. Nah, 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 kéné sing beneh. Paman. Né jani ada pangabih Ibu. Satmakaning kiwa kelawan tengen Ibu belangané jani. Uling tunian sing ada matur kapining gelah nang tegarang Paman Werda nepasin kéngkén maka sujatiné Paman. Bagong Biang. Atur anak-anak Palungguh Cokor Déwa makakalih magenah ring patut Ida. Bos Ida i anak sané pinih duur, sané sungkan mangkin naler patut, patuté ring ragan Ida. Sakéwanten, indayang mangkin Palungguh Cokor Déwa mikayunin Dwagung Putra makakalih. Ida i raka majanten sampun sungkan. Yén Palungguh Cokor Déwa raris nglebang naler jagaté riki, percuma pocol panjak duéné janané riki ring Mertabuana ngagungang puri Mertabuana. Nika pikayuné. Makakalih. Titiang sané ngiring kari Ida Raja Déwata, rabin biang Palungguh Cokor Déwa. Tuah beneh, Paman, men kéngkén? Mangkin sampunang Palungguh Cokor Déwa madeg agung malinggih ring singasana kaprabon. Ida pamané kéngkén? Manah titiang. Palungguh Cokor Déwa rumasa ngamargiang napi sané sampun margiana antuk ajin Palungguh Cokor Déwa. Rauhin prapatih-prapatih iriki ring jagat Mertabuana, panjaké tedunin mrika ka désa-désa, rika mabebaosan. Santukan napi mawinan titiang matur ring prapatih-prapatih patut tedunin Palungguh Cokor Déwa. Keni nyén antuk wénten salah sinunggal prapatih adi-adian prakanggén Palungguh Cokor Déwa kari nebolong, kari ngitungang raga, kari ngitungang ruang. Nika tedunin. Icén wacana. Ring panjaké, ring dusun-dusun, ring désa pakraman, nika tedunin. Napi malih prasida Palungguh Cokor Déwa mapica samatra ritatkala wénten karya, wénten napi mecikang pura asapunika. Manunggal dadosné Prabu kalawan panjak. Yadiastun sing ada né madeg nata. Yadian durung wénten nah. Ya, kéto suksma gelah Paman. Pamekas Ibu, icang kadi punika atur pakéling pangabih bini Ibu ampurayang, menawi sampun kapikayun antuk Ibu, durusang Ibu. Paman, Iya. Disubané kayun-kayunan gelah, misi pesan atur pamané pelengané jani. Nika sampun Dwagung Biang. Mula antes, putran gelah sakona nadeg nata dini di Puri Mertabuana. Nyelehin para panjak jang makejang di jaba puri, buin besikné gelah ngidih. Ibu ngidih kapining cening. Disubané cening ada ditu di jaba puri. Nyén nawang suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi. Sida I Déwa miragi dija ja maan saget tamba belin I Déwané. Amilang I Déwa ngruruh né madan tamba. Ampura Ibu, titiang purun nyelag atur amatra. Puniki sampun sané banget manahin titiang. Anggén napi titiang madeg nata? Malih titiangé sungkan, rasa tan paguna, rasa Nénten ja méweh Ratu Dwagung. Kéngkén, Paman? Napi sané kamargiang antuk Ida Raja Déwata riin? Catur pariksa punika kamargiang. Paman. Sama, béda, dana, dana, danda. Danda. Tuah beneh, Paman. Kamargiang manut ring pamargin Ida Sang Hyang Surya, nyinarin jagat, nénten mabina-binaan. Ageng alit kon becik makasami keni. Iya, dados kasinarin. Wénten, wénten, Gusti. Apa? Oh, dayang dados kadi mangkin. Para manggala jagat. Pang éling ragané nyinar, niki patut sinar pang rata antuk nyinar. Sing nak mula to. Ratané, oh, ring para seniman, ané muda pang polih sinar, ané tua-tua pang polih masih sinar, pang nyak tiang nyegar bén gedé. Pamekas ring anggan Ida murdaning jagat Bali, Pak. Pejabat Gubernur, Pak Kadis. Suksma rauh. Dumadak, dumadik, tumus suéca. Nyuécén mangda lanjut niki. Seniman tua niki pinaka dasar. Yo. Mangda mrasidang satu ngelestariang, mengembangkan, ané paling penting mengamankan. Nika sané tunas titiang. Nah, kénten Paman, Paman Werda, kéto masih putran-putran ibu, maka dua. Ampura, ampura. Né jani suba dadiné nemu gelang bawosé. Nggih. Cening, kema lunga ka jaba. Jalain panjak, dumadak-dumadik sida sekad pangaptin ibu, ibu lakar ngrastitiang dini di purian, mangda sida labda karya pamargin i déwané. Pastika, titiang pacang nagingin kadi pikasar ibu. Paman. Nggih. Palungguh Cokor Déwa kayuné ten ngereh tamba. Sajaba gelah nyelehin I Petagana makejang. Sambilang masih matakon-takon, yén saget ada né madué, né maderbé, tamba né mautama, mawastu sida nyan kénah Ida Iraka. Sakémaon Ratu Déwagung. Man? Titiang purun matur. Unduk. Ngaturin Palungguh Cokor Déwa sakadi sengker. Sampunang lintangang ring asasih. Mangda Palungguh Cokor Déwa sampun wénten iriki ring puri. Ida pamané mapikolih tan mapikolih tamba. Inggih. Pang sida gelah mawali ben. Malipetan mai tangkil ka purian. Nah, nah, nah. Suksma, Paman. Mai tan, Paman. Nggih, nggih, nggih. Ibu lakar ka purian keras titiang. Ibu tiang pamit. Paman. Paman. Ini adalah gelingsir. Berasang di bayu yang kayak ngunap gini. Oh, Palungguh Cokor Déwa diuji, pang dados jana kertih. Oh, bagi orang yang siap memimpin dan dipimpin. Ibu Sandi itu. Nggih. Di bane ada atur Paman Werda. Pastika ban gelah mireng atur Paman Werda. Nggih. Nah, sejatine pengabdin gelah sing mula gitu. Nggih, nggih, nggih. Wala di taman jani gelah ngidih waneng. Nah, meladang gelah pengiblis waras kadi jati. Inggih. Oh, mangda polih Palungguh Cokor Déwa mabaosan sareng Ida Yari duaning jagi rereh tamba to sapunika. Mapan gelah suba merabian, dija-dija gelah patut gelah maorahang ajaran. Ngiring, ngiring, ngiring. Nggih, jani Paman jelakin ke taman malunan. Nggih, nggih, nggih. Terus.